Consagro en este mes que termina a ti y gracias te doy por todo lo que me has dado, por todo lo que me has ayudado. Y si he pasado pruebas, más grande fue tu fortaleza que mi prueba. Ayúdame a no apartarme de ti. Ayúdame a no alejarme de ti y dame a beber de los manantiales de tu bendición. Sáname, renuévame. Ven, Jesús, me amaste, me perdonaste, me buscaste. Te encontré, ya no vuelvo atrás. No me rendí, me tomé de ti y ahí entendí que solo fue. Siempre reina,
Señor Jesús, la copa de mi vida, cada vez que estoy delante de ti, rebosa. Te pido en este día, en esta mañana, en este mediodía, que me concedas tu bendición. Especialmente te pido tener salud. Si ya la tengo, gracias te doy. Pero si me está haciendo falta en mí o en alguien por quien pido, te pido, Dios, que me la concedas. Amo la vida. No quiero que se me pase la vida sin darme cuenta. No quiero decir, uy, llegué y no sé ni cómo me di cuenta, me parece mentira. Señor, ¿qué quiero de mi vida? ¿Cuál es el propósito? Señor, enséñame a ser feliz, a encontrar en los pequeños detalles de mi vida la felicidad, a que lo que tenga que hacer en mi vida, en mi trabajo, en mi casa, no sea un sufrimiento, sino que sea un hermoso sentir de tu bendición, de que lo que tengo te lo debo a ti y lo que hago es porque tú me lo permites. Señor, sáname. Sáname, Dios, y aparta de mi vida, porque tú me has dado un anillo, me has dado vestido nuevo, eres escudo en mi vida. Líbrame de todo muro que quiera levantarse de enfermedad contra mí. Toda prueba, toda inseguridad, toda maldad, todo lo que quiera dañar mi salud física, sea por una enfermedad interior o por algo exterior que quiera golpear y lastimar mi vida. Dios, tú eres escudo. Tú eres fortaleza. Tú eres seguridad del que cree. Yo creo, Señor. Yo que estoy aquí, creo. Te pido por mis fotos, mis celulares, por quienes están en esas fotos. Te pido que los bendigas, que bendigas estos signos, que muchos serán para otros. Te pido por los que me están escuchando y nos escuchan, donde ellos estén, sean bendecidos en sus vidas, en sus familias, en quien más esté enfermo. Dios, tócalo, tócalo, Jesús. Toca a los que están solos, en geriátricos, hospitales, los que han sido abandonados hasta por sus propias familias. Oh Dios, sana mi trabajo, sana la obra de mis manos, que no me falte nada, porque tú eres el proveedor de mi vida. Mi vida no está atada a sujetos del momento. Mi vida está atada al Dios eterno e inmortal. Tú eres mi principio. Tú eres Dios, el origen de mi vida. Y te doy gracias por mis padres. Te doy gracias porque mis padres no me abortaron. Te doy gracias porque mis padres me engendraron. Te doy gracias porque amo la vida que tengo. Si no, no te estaría pidiendo salud y que me bendigas. Amo la vida. Y quiero vivirla mejor cada día hasta cuando tú quieras. Amo la vida desde el origen al fin. Creo en la eternidad, pero sé que la eternidad, que es el cielo, comienza en esta tierra. Ayúdame a vivir el cielo en mi vida. Y que los que se acerquen a mí vean el cielo tuyo en mí. Oh Dios, sáname de enfermedades oncológicas, tumorales, cerebrovasculares, cardíacas, respiratorias, bronquiales, digestivas, hepáticas, renales, óseas. Sáname en mis ojos, en mis oídos, en mi boca, en mi cabeza. Sáname, Dios, en mis manos, en mis pies. Libera, Dios, expulsa enfermedad, sufrimiento, dolor, bloqueo, toda esclavitud de enfermedad.
sácala de mi vida. Algo sé. Hoy puedo estar llevando una corona de espinas, pero es la corona de espinas que tú llevaste por mí en la cruz. Pero la corona de espinas no fue para siempre, fue un momento. Hoy llevas para siempre y la compartes conmigo la corona de tu victoria. La corona de espinas se convirtió en corona de bendición. Sáname. Sáname. Sáname, Dios. Que nunca calle lo que he conocido a ti, Jesús. Sí, Jesús. Amén. Venció la muerte por mí, yo soy.